Nona mutu mangke beka patina na yoani. Kha khamsai mokoli mukte yori kalayo. Tam kisapana na ano mutu maya da. Nini khawa kisapana hamjama kare da. Nung si ano dustbin khipte khipsipana ani khawa tongo nung. Asik nono kubui bekhari hamjama se nung tabang be haksalo. Nung ano kubui bekhabe hamjago mane okok biango kemai thanga. Rini khedeng si soi thanga na. Kini kunani hamjama kun dino kemagalak okok biango kemai thanga. Tabuk bonona hamjagai tongkho nin kogrima phirok de phaino hinai. Tabuk bonona nasingai tongkho nin kogrima teisa phirok de phaipeno hinai. Nasingai tongo tabuk bonona khani khumbar sanamna bagai jora kabang mari woi nasingai tongo nono hamja kangle nono kubui bekhabaino hamja kanjang lan bekhana sabaina bagai tabuk jora norok kokthani yarang ketalangai tong hanga ke like share subscribe khanjang tapok di